Ngaon ta ninyo guys, magkinamo to guys kay ano guys oh. Mm. Ako may nangunay gluto ron guys para maka kan ko. Oh guys oh. Mm. Kani pineapple ni guys. Nya na green tea. Ano lutong uban. Ngaon ta niyo guys. Magkaon guys. Nung tag green tea guys. Tabugnaon sa guys. Tabugnaon sa na. Ano sa kung nun? Apple. Pineapple. Tang. Guys oh. Kaunta guys.